Üks Skype'i asutajatest on öelnud, et kui sa oled sündinud laudas, siis sinust tõenäoliselt saab lüpsja, aga kui sa oled sündinud räniorus, siis sinust tõenäoliselt saab programmeerija. Mina olen Andrus Vaarik. Ma olen sündinud lauda taga sõnnikunnikus. Ma olen talupoegade poeg, pärit kodust, kus ei olnud ühtegi raamatut. Aga mul on elus kohutavalt vedanud. Ma olen siin oma räniorus, Tallinna linnateatris. Ma olen hästi õnnelik inimene ausalt, aga ma tahan, et õnnelik olemine ei oleks õnne asi ja selle annab haridus. Andke oma panus keskkonnas, ma armastan aidata. Algus loeb, annetage haridusele. Miks viie rikkama riigi hulka, viie õnnelikuma ja targema riigi hulka ja kui teile lehmad meeldivad, siis te võite alati lauta tagasi minna, aga vastupidi, väga raske.